Үүммүт субуота күн үөрүүлээх-көтүүлээх буоллун, үчүгэйи түстээтин, саҥа күн ыраас буоллун, санааҕытын көтөхтүн, чэгиэн-чэбдик буолун, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьайбатын диэн тураммыт бүгүҥҥү кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги хас субуота ахсын сарсыарда 10 чааска тахсабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит, билсэр нүөмэргэ түөрдэнниккэ тутаҕас 97. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиигэ кыттыһан ыйытыыларгытын биэриҥ, эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ уонна бу экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа суруйаҥҥыт биһиги биэриибитигэр кыттаргытын биллэриэххитин сөп. Бастакы ыалдьыты кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Михаил Михайлович Постников, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, 1980 сыллаахха Украинаҕа Винница куоракка Николай Пирогов аатынан медицинскэй институтун бүтэрбит, оҕо бырааһын идэтинэн эҥкилэ суох үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кэлин эмэ суох эмтээһин ньымаларыгар көспүт, мануальнай терапия бырааһа идэни баһылаабыт, кини илиинэн тоноҕоһу, сүһүөҕү, уҥуоҕу эмтиир. Михаил Михайлович ордук спортсменнары кытта алтыһан үлэлээбит. Хаамай дьэ биһиги биһиэхэ сахаларга наадалаах оло специалист олорор. Онон күндү көрөөччүлэр дьэ болҕойон олорун диэн ыҥырабын. Дьэ Михаил Михайлович үтүө сарсыарда буоллун. Дьэ, биллэн турар, киһи доруобуйатын көрүнэрэ биллэн турар бэйэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дьэ хас биирдии киһиттэн. Онтон эн дьэ бу элбэх киһини эмтээбит, алтыспыт киһи быһыытынан эн холобура уопсай туругу билиһиннэриэххин сөп дуо? Холобура бу саха норуота холобура бу атын омуктартан бу сүһүөҕүнэн ыалдьарбыт хайдаҕый эн санааҕар? Туох уратылаахпытый? Дьэ кырдьык бу тема наһаа актуальнай буолла. Бу кэнники бириэмэҕэ сүһүөх ыарыыта, ордук чуолаан тоноҕос ыарыыта наһаа тэнийдэ. Ону ааһан эдэр оҕолор кытта ыалдьар буоллулар. Биһиэхэ эдэр баай оҕолор кэлэн көрдөрөн тоноҕосторунан, сүһүөхтэринэн муоһуҕуран сылдьар оҕолор аҕыйаҕа суохтар. Ол киһини дьиксиннэрэр. Ол иһин билигин дьэ бу ыарыыга уонна бу ыарыыттан сибээстээх бу ыарыы содулуттан барар аны бэл диэтэр сүрэх-тымыр ыарыылара. Ол курдук инсульт, инфаркт наһаа элбээтэ. Ол курдук эдэр оҕолор да ыалдьар буоллулар, инсульттуур, инфарктуур буоллулар. Ол иһин дьэ биричиинэтэ туохха сытарый диэн дьэ оннук ыйытыы үөскүүр. Вот. Мин бүгүҥҥү сыалым-соругум диэн ол иһин дьэ тоҕоолоон туран ол иһин диэххэ сөп бу нэһилиэнньэҕэ ордук чуолаан эдэр дьоҥҥо оҕолорго хайдах гынан дьэ бу моһоллору мүччү көтүөххэ сөбүй, хайдах гына итинтэн көмүскэниэххэ сөбүй диэн. Ол инниттэн биллэн турар бу киһи уоттанан бу ыарыы ис дьиҥин билиэҕин наада. Ол иһин мин бүгүн бу эһиэхэ кылгастык бу тоноҕос чуолаан холобура бүгүн тоноҕос туһунан кэпсэтиитэ барар. Ол иһин тоноҕос туһунан тоноҕос анатомиятыттан саҕалыахпын баҕарабын. Дьэрэ барыахха эрэ. Көрдөрүөхпүн сөп. Таблицабытыгар. Дьэ бу бастакы хартыынаҕа көстөр киһи тоноҕоһо. Манна элбэх киһи оскуолаттан ыла билэллэр. Билигин бэчээккэ да баар, анал үөрэхтэр да бааллар. Көрөргө курдук бу тоноҕос көнө буолбатах, бурдук ойоҕоһуттан көрдөххө маннык изгибтах, изгиб диэн ааттанар, синусообразный эбэтэр S-образный диэн. Вот. Онтон мин манна тоҕоһулаан бэлиэтэхпин ордук чорботтон бэлиэтэхпин баҕарабын. Дьэ бу элбэх тоноҕос эбит. 33, 34 тоноҕос баар. Бу тоноҕостор бары бэйэ-бэйэлэрин кытта дьэ хайдах алтыһаллар эбитий диэн. Онно көрдөрөрүбүн дьэ бу туспа бу тоноҕос хартыынатын көрдөрөбүн. Бу көрөргө курдук бу тоноҕос, бу корпуһа дэнэр, бу отростактара или чорбохторо. Уонна кини бу чорбохторугар үрдүгэр маннык түһүөх олорор суставная поверхность диэн ааттанар. Бу үөһэҥҥи чорбох сүһүөҕэ. сүһүөҕүн поверхноһа диэн кини икки икки чорбохтоох уҥа хаҥас ол аты икки сүһүөх бу буллаҕына алларааҥҥы эмиэ икки чорбох бар аллараа тоноҕоһу кытта алтыһарыгар ол аата түөрт сүһүөх буола түстэ так онтон бу кэнниттэн көрдөххө холоро бу маннык көстөр Көрөгү курдук бу үөһэ чорбохтор, бу аллараа чорбохтор уонна көрөгү курдук бу сүһүөх оннулара көстөр дии бу. Бу түөрт сүһүөх бар. Ол гынан баран дьэ аны манна таһынан бу тоноҕоспут биллэн турар бу корпуһа бу үөһэ тоноҕоһу кытта кини аны алтыһар туга контактаһар туга тугуй өҥүргэс эбэтэр диска межпозвоночный диск диэн. Ол межпозвоночный дискабыт үөһэ бар, үөһэ тоноҕо кытта уонна аллараа тоноҕоһу кытта эмиэ оннук же тоноҕос бар. Это өҥүргэс бар. Ол аата балар эмиэ сүһүөх курдук дэсэ кини хымнатар, амортизируйдур, амортизатор оролун талар. Онтон дьэ аны дьэ итаата бу түөрт сүһүөх диэтим уонна бу икки, ол аата алта сүһүөх буолла. Алта сүһүөх хамныыр ити биир тоноҕоско. Аны дьэ көрүҥ бу ойоҕос, ойоҕос агдакабыт бу баар. Бу ойоҕос буллаана бу дуга курдук кини бу кэлэн эмиэ тоноҕоско холбоһор. Дьэ көрөҕүт, бу бу кэлэн холбоһоругар аны кини дьиктитэ диэн биир эрэ иһиринэн булбакка, икки иһиринэн манна контактаар, алтыһар. Ол аата икки сүһүөхтээх. Биир тон биир ойоҕоско икки сүһүөх уонна бу ойоҕоско эмиэ икки сүһүөх. Баара алта сүһүөххэ дөссө түөрдэ эбэбит. Уон сүһүөх буолла. Бу биир тоноҕос, аҥарда биир тоноҕос уон сүһүөх бары бурдуканныы иһиллиэхтаахтар. Дьэ дөссө биир эмиэ нюанс баар. Бу ойоҕоспут туран икки тоноҕос икки ардыгар кэлэн холбоһор. Ол иһин кини бу бу ойоҕос аҥаара бу тоноҕоһу кытта, аҥаара аллара тоноҕоһу кытта. Бу ойоҕос буллаана аҥаара бу тоноҕоһу кытта, аҥаара үөһэҥи тоноҕоһо кытта. Дөссө икки сустааба билин. Ол аата 12 сүһүөх. Дьаһанаан куру. Кини барыта хамныыллыахтаах. Уонна кини хамныырга аналлаах. Яна тоноҕоһо көрүҥөрө 33, 34 тоноҕос. Оны дьаманната күллэн көрүҥөрө барыта сүһүөх болан. Оччоҕуна биир эмэтэ били эчэйдэхинэ олох үрдээх ыарыылаах буолар буоллаҕа дии. Ону дьэ быһаарыахха наада буолуо дии. Дьэ оннук. Ханан туох. Онаахан ити холобура эчэйии, ити ыарыы туһунан эттэххэ, конечно, иннэ элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Мин бүгүн көннөрү даже бу доруобай киһи нормальнай сылдьар киһи тоноҕоһо хайдах туруктаах булуон сөбүй диэҥҥэ ол ону сырдатыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу тоноҕостор ити эппитим курдук бары алтыһан бу да хамныһылыахтаахтар, биир кэм хамныһылыахтаах. Хамнаабатаҕына дөссө куһаҕан. Но хамнааһын араастаах. Сөпкө хамнаныы баар, сыыһа хамнаныы баар. Аһара хамнанан кэбиһэбит. Или ситэ хамнаммакка буолуохпутун сөп. Ол бредный фактордары ол оһолу моһолу аахпакка туран дэссе. Ол иһин дьэ олоххо хамсанааһыннарынан. Дьэ бу сүһүөхтэрбит ол адьас үрдүк булан кыдьыахпыт эрдэрэ бары үлэлии хамныыр тахтарына бэйэ соччоннон доруобайбыт соччоннон уһун үйэлээхпит. Вот. Ол иһин хөпкө дэтэллэр эбит движение это жизнь дословно Киһи ханныыр эрэ буллаҕына тыыннаах тэлгэр. Оттон билигин холобура уратытын Михаил Михайлович урукку көлүөнэ уонна бу билиҥҥи көлүөнэ. Итиннэ тугу этиэххин сөбүй аха? Олус үчүгэй вопрос. Дьэ, мин сыалым-соругум дьэ хаамы дьиксиниим диэн итиннээтэр. Дьэ бу биһиҥҥи көлүөнэ, бу биһиттэн аҕа көлүөнэ, дьэ биһи үксүбүт бу тыаҕа улааппыт, үлэлээн-хамнаан, сүүрэн-көтөн, урукку бириэмэ улааппыт дьон буламмыт туох дэссе ама оҕус курдукпут. Хотя биһиэхэ да бар. Онтон билиҥҥи ыччаттарбытын көрдөххө дьэ төһө хамнаналлар. Киһи барыта көрөллөр. Компьютер, телевизор, маны сотовый телефон, бу хас эмэ чааһы быһа. Күн ахсын, күн ахсын бурдук кинамара же биир позаҕа ыга тутамаран олороллор. Ол ити эппитим курдук бу хамнаабат буллаҕына Доруобуйаҕа охсуулаах болар буоллаа. Доруобуйа охсуулаах. Мин инне буду биир боростой пример аҕалыахпын барабын. Дьэ космонавтары ылан көрүҥ. Хас эмэ сүүһүнэн мөлүйүөн киһиттэн сүүмэрдэнэн саамай чулуулара, саамай доруобайдара, саамай эрдэ бэлэмнэммиттэрэ, дьарыктаммыттара бараллар. Ол дьоннорбут дьэ космоска уһуннук көтөн кэлэн бараннар төннөн кэлиилэригэр кыайан хаампат дьон түһэллэр. Инни телевизорга көрөргө булуо. Маннык ити спускаемай аппараттан, капсулаттан оҕону көтөҕөргүтү көтөҕө Эбэтэр киһиттэн өйөн аһыллар. Кыайан хаампаттар. А, Михаил Михайлович, бырастыгын биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Баһаалыста истиэххэ эрэ. Алло, истэбит? Истэбит? Дорооболоруҥ. Алло. Дорообо. Дорооболоруҥ, аха. Саха сирэ дорообо. Маннык баар боппуруос. Истэбит, истэбит. Саҥарын. Сиһин тоноҕоһо маннык компрессионный перелом буолбут биир оҕо. Сөп, сөп. Саҥаран иһиҥ. Ол туохха инбэлииккэ барыан сөп дуо диэн боппуруос. Махтал айыппыкытыгар. Бүгүҥҥү бу биэриибит сыалаһыруга атын биллэн турар. Итини туох более подробно тустаах тэрилтэлэрэ тустаах исписэлиистэри кытта оннук көрөн, үөрэтэн көрөн эрэ баарыллар. Хайдахтан бу телевизорынан заочно ханнык тыырыны баарыллыбат. Мен ити уопсай сүбэлэри биэрэбин. Сөп, сөп. Онтон салгыы ити космонавтары эттим. Ити космонавтар кыайан хаампат дьоннор кэлэллэр, тоҕо диэтэхэ онно билэргэ курдук невесомость, гравитация суох. Ол иһин кинилэр быччыҥнара сүһүөхтэрэ үлэлээбэт уонна урукку хаҕана били туохтара отсектара кыараҕас пайа хамнаныылара олох кыра. Ол иһин хамнанар наабыттарын бэл диэтэр Хабарыйар хаамар наабыттарын умнан көтөрөн кэлэн. Михаил Михайлович, дьэ яха махтал буоллун, салгыы биһиги устудьуйабытыгар куруук күүтүүлээх ыалдьыт буолуоҕун. Билигин реклама тахтыбыт. көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Георгий Говоров тылыгар уонна мелодиятыгар Суотту вальса диэн ырыаны Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгин Иэйии ырыа ансаамбылын толоруутугар иһиттибит. Бүгүн кинилэр биһиги студиябыт ытык-мааны ыалдьыттара, билигин билсиэхпит. Мария Николаевна Новгородова, Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна норуот уус-уран айымньытын сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, Иэйии ырыа ансаамбылын салайааччыта. Зоя Терентьевна Заровняева, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, айылҕаттан кэрэ чуор куоластаах Бельканта уонна Иэйии ансаамбылларын солистката. Дьэ, үтүө сарсыарда. Мария Николаевна, дьэ бу Иэйии ырыа ансаамбыл эн салайааччыта буоларын быһыытынан баһаалыста биһиэхэ ансаамбылын туһунан сырдатара. Иэйии вокальный ансамбль 1993 сылаахы тэриллибит. Бастакы көҕүлээччинэн уонна тэрийээччинэн оччотооҕу Дом культуры директора Нестроева Лебедева Саргылана Семеновна этэ. Ансамбльга уопсайа 15 буолан ыллыыбыт. Бу сыллар тухары сүүрбэччэ ырыаһы тута ыллаан-туойан аастылар. Ансамбль репертуарыгар биһи олохто анал үөрэхтээх олохтоох музыкальнай школа преподавателлэрэ уонна ырыа учууталлара биһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Ансамбль ол курдук биһиги ааттыахпыт этэ Шадрина Светлана Захаровнаны, Заровняева Наталья Павловнаны, ырыа учууталлара Протопопова Надежда Николаевнаны, Портнягина Елизавета Валерьевнаны, музыкабытын оҥорбутугар Пилип Михайлович Габышев көмөлөһөр уонна Дом культура баянистара, мелодистар Виктор Петрович Портнягины, Орлов Николай Егоровиһы ааттыыбыт. Уонна биһиги ансамбльбытыгар оттон сүрдээх талааннаах, кэрэ аҥардар, эбээлэр, ийэлэр сылдьаллар. Уонна ансамбль ону таһынан оттон ырыанан эрэ муҥурдаммат, фольклорунан эмиэ кыттабыт, биһиги араас ырыа конкурстарга, фестивалларга. Ол курдук биһиги ааттыахпыт этэ 2011 сылы, биһи бу 2011 сыл икки международный фестивальга кыттыыппыт. Москваҕа Единство России международный конкурска кыттаммыт биһи лауреаты первой степени буолбут. Онтон ити, ити сыл эмиэ Италияҕа Виват Италия международный конкурска кыттаммыт эмиэ лауреаты первой степени буолбуппут. Бу баран кыттыыбытыгар биһиги Иэйи ансамбль аатыттан махталбытын тиэрдэбит Ашевкова Екатерина Семеновнаҕа, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелигэр. Уонна вот ансамбльга сүрдээх талааннаах кэрэ аҥардар кытталлар ол курдук биһиги киэн тутта ааттыыбыт Уус Алдан улууһун норуотун маастара Евдокия Иннокентьевна Иванованы уонна эмиэ бу солисткаларбыт Зоя Терентьевна Зарамняева, Екатерина Терентьевна Парникова, Прасковья Ивановна Каратаева бу Бельканта диэн классическай ырыаҕа сылдьаллар. Ону таһынан биһиги эмиэ кэрэ аҥардарбыт, түөт кэрэ аҥарбыт утаһын чабырҕахсыттар бөлөхтөрүгэр сылдьаллар. Кэпсэтиэхпит. Сөп, махтал. Зоя Терентьевна, бу Бельканта классическай ырыа түмсүүтэ диэн баар эбит. Дьэ бу туһунан баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр дьэ кэпсииргэр баҕарабыт. Үтүө күннэр. Бельканта диэн классическай ырыа түмсүүтүгэр түмсүүтэ биһи нэһилиэкпитигэр тэриллибитэ 2010 сыллаахтан музыкальнай школа, оҕо музыкальнай школатын преподавателя Суотту Кийиитэ Челябинскай областан төрүттээх Саха Республикатын культуратын туйгуна Заровняева Наталья Павловна дьарыктыыр. Бу түмсүүгэ уопсайа хүрбэттэн тахса киһи Онтон 13 ырыаһыт бу классическай ырыалары ыллыырынан дьарыктанар уонна Ымыы диэн ветераннар ансамбллара бар. Халаячы Михалкин Гаврил Гаврильевич бу кырдьаҕастар норуот ырыатын ыллыырынан дьарыктаналлар. Биһи репертуарбытыгар аан дойду композитордарын, нуучча классик композитордарын айымньыларын толоробут. Наталья Павловна хас биирдии ырыһыты куоластарынан куоластарыгар сөп түбэһэр репертуары хылаайы репертуарбыт хаҥы турар ырыаны бэйэбитигэр куоласпытыгар сөп түбэһэр ырыалары талан ыллатар. Уонна оҕо музыкальнай школа оҕолорун кытта сылга биирдэ түмүк концерт көрдөрөбүт нэһилиэнньэ ортотугар. Ол онно бу ырыаларбытын дьоҥҥо иһитиннэрэбит. Онтон биһи ол репертуарбыт. Композитордар Штраус, Шопен, Чайковскай, классик Глинка, Бизе диэн оттон ырыаттар. Это чулуу ырыаттар ырыаларын ыллаан боруобалан көрөбүт. Онто ити холобура бу түмсүүгэ итиннэ музыка били идэлээх били музыкальный школаны бүтэрбит дуу игин дьоннор сылдьаллар дуу эбэтэр ким баҕалаах ким куоластаах дуу? О, ким баҕалааҕы Наталья Павловна общественный Ыарахан баайдык классиканы ыллырга үөрэтэр. Барыбытын куоласпытын туруорар, онно үөрэтэр. Онно музыкальное образованиелаах киһи суох. Бары араас эйгиттэн сылдьар кыттааччылар. Биһи ансамблтан бу түмсүүгэ биэс ырыаһыт бар. Екатерина Терентьевна Парникова, Валентина Николаевна Иванова, Раиса Николаевна Черкашина, Парасковья Ивановна Каратаева уонна мин сылдьабын. Оннотон 2017 сыллаахха «Бриллиантовые нотки» диэн куоракка буолбут конкурска «Золотое мгновение» диэн конкурска киирэммит лауреат, бастакы степеннээх лауреаттар буолбуппут. Оннотон хаамай бастакынан оттон бу классическай ырыаны биһиэхэ Гаврил Гаврильевич Мигалкин ыллаан хаҕалаабыта, ымыы түмсүү халайааччыта. Онтон халҕанан баран иһэр. Дьэрэ, наһаа үчүгэйди. Билигин биһиги оччоҕуна Зоя Терентьевна били эн толоруугар билигин Жорж Бизе Хабанера Кармен оператыттан ди истиэхпитин баҕарар баһаалыста дьэрэ. Онтон күндү көрөөччүлэр рекламаҕа барыахпыт, биһини кытта бииргэ буолун. Ити холбонон турар. Ой, наһаа үчүгэй, дьымахтал буоллун, эчи киһи истэ олорох курдук чы парас куолаһы истэргэ наһаа үчүгэй. Уонна чэ кып кылгастык Мария Николаевна эн бу көрөөччүлэргэр бэйэҥ санааҕын туга этиэҥ этэй? Пожалуйста. Оттон бу салайааччы киһи быһыытынан бу ырыа дьоҥҥо тугу биэрэр эбитий? Бэйэҥ бу дьонуҥ эйиэхэ кэлэн эрчийэр буоллахтара дии. Тубу Чэ, аха, чэ ханнык баҕарар холобура киһи сааһы билиммэт буоллаҕа дии. Эдэр буоллун, саастаах буоллун, ырыаҕа манна биһиги студиябытыгар ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр бөҕө кэлэллэр. Уонна бары хайдах эдэр баай көрүҥнээх буолаллар. Онон бу эһигини маннык иһиттэхпитинэ хайдах киһи дууһалыын дуоһуйар. Бэйэ олоххо баары кыһыылааҕы уларытан халынтан эрдиэстээн көрдьүөстээн былыргы чабырахтаат таарыйбахтаат харыйбахтаат элэс гынан ааһах суоҕун. Ыкса күһүн сир харата ый быыһа хараҥаҕа дьиэрэ дьээбэ хаата хайдах-хайдах хаамтым этэй? Им балайга быт симэргэ тыстаһынар хараҥаҕа ардахтаахы сиппэрэҥҥэ суол устун сыһыы устун дьиэм диэки. Тимис-тимис, нимис-нимис эгдэх эгдэх өндө-өндө оҥхой иҥкэ иҥкэл таҥхал оллур боллур оллураат боллураат тоҕо элбэҕэй хантан кээлдэй күнүс суоҕа баран иһэбин баран иһэбин. Хок-хок, дырах-ирэх, бабаттата, куһаҕан тылы саҥарар буоллум киэҥ атыл, кыараҕас атыл, үөһээ атыл, аллараа атыл, хок-хок. Хо-хо, катын буоппун. Бэрэ хайдах-хайдах баһым атах-атаҕым бас бадьаралаан, түөрэҥэлээн, даллараҥнаан, өгдөрөҥнөөн, таппырыҥнаан, илбириҥнээн киһини этэҕин, дьиэм диэки кэлэн иһэбин, кэлэн иһэбин. Хайа, аны хаһаайыммыт, баһылыырбыт, көһүлүүрбүт кыыһырдаҕына кыра-хара акы-бокку күрүөн ымыах сута иһиньигэс туох диир диэтибит этэй? Киһибит эмиэ кыыһырыаҕа түрдэстиэ быыппастыаҕа бырдьыгына бүү диэҕэ дьүүдэҥэлиэ. Иэрэҥ-саарыҥ ылбат биэрбэт мунаах тэнэ быһыы-майгы ыктарыгын ыгыбаттаан ыгыллыбыт ыгылыйбыт тамньыйбыт иккиэлиһи үһүөлэһи чаас аайы биллэн иһиэ. Дьаадьыы дьаахханыы бүгүнэйии кигинэйии оо айа айа да айа айа хаһааҥҥа диэри хаһан эрэ халбарыйа дьалбарыйа ситэри син биир букатын даҕаны дьүгэлиэр. Күҥкүлүтэн хаҥкылытан бүгүдүгүрүнэн балаҕырдан биппэҕирдэр бэппэҕирдэр аата алдьатар сураҕы суурайар аргы туһунан ахтанааһыах. Аргыйалар аһыаспыт сырыах сылтах хашта сыыйалан манныйа таахтахтатар адаарытыр үҥүөхтэтир үҥкүрүтэ. Онтон аны аллыгынан амаҕаччылаан абырахтата алдьата. Сотору была дэмискэ көр бакытын была өрө тандыр өрүс үйэ баһа баһылыыр пачаакайдыыр. Онтон доҕор уос оҕорҕоон күөмэй көҥкөө куолай күүрэн көҥүл киинэ сэнньэйэн сыраны быһар. Оччотугар оонур моҕойон аанньа күөх моҕой дьөлө уулаа суптарыан чүпчэрэ чубурҕатан мэҥэстэн мэлитэр. Хайбите ситиччэтигэр. Ситэрэн-хоторон силикиччитэн сиксидитэн хоһоннорго хоһодьоруутан алын сыҥа буһала туру буһала турум. Этэҕэ тэтэҕэ ерэҥ ерэҥ холкуйки кубулун дибилин мэчик чыычаах бэрэтинэ дьарбан тойуктаах чуораан ырыалаах Ыстапаан. Сахам сирэ барахсан, саман сайын сатыылаан, мутукчабыт сытынан, муҥутата доҕоттоор. Сиэдэрэйгэн дьүһүннээх, сибэккинэн симэнэн, алаас кыдал киэргэннэ, сирэдийэ хамсаатын. Арыгымы сүт суорат, астарынан кэн туттан, албаната отыйа, айгыр сири анньынным. Сиэдэрэйкэн дьүһүннээх, сибэккинэн симэнэн, алаас кыдал киэргэннэ, сирэдийэ хамсаатым. махтал буоллун, күндү ытыкмааны ыалдьыттар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Бу үһүс түһүмэҕи иэйии ырыа ансамблын толоруутугар чабырҕах норуот ырыатын уонна оһуохайы иһиттибит. Ыалдьыттары кытта билсэбит. Ол курдук, биһиэхэ Евдокия Иннокентьевна Иванова, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Уус Алдан улууһун норуотун маастара, элбэх оҕолоох ийэ, эйэҕэс эбээ. Раиса Николаевна Черкашина, Саха Республикатын культуратын туйгуна, утаһын чабырхахсыттар түмсүүлэрин кыттыылааҕа. Дьэ, үтүө сырда буоллун, ытыкмааны ыалдьыттарбыт. Дьэ, баһаалыста, Евдокия Никитьевна, эн дьэ бу кыптыыйынан арааһа кырыйан дьарыктанар эбиккин дии. Уонна оҥоһуктары оҥороҕун, үлэлэрин бу тураллар, оператордар көрдөрүөхтэрэ. Уонна дьэ хоһоон игин суруйар эбиккин дии. Дьэ, баһаалыста, саас-сааһынан дьэ кэпсээрэ. Бэйэҥ дьарыктарын туһунан. Аламай күн сылабынан барыкын бу үтүө күн үүмүтүннэҕэ итиитисниннэҕэр дэлибин. Уонна та мин элбэх оҕо геройа үс оҕото буолабын Савина Изабелла Андреевна. Бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин, Маалыкайтан. Отто бэйэм эмиэ алта оҕолоохпун. Отто элбэх оҕолоох киһи быһыытынан барыны бары оҥоро, барыны бары сатыы, бары бары Отто ыччаттаргар иитээри, үөрэтээри, иҥэрээри буоллаҕа дии, бэйэҕин сайыннараҕын. Ол курдук отто мин эмиэ дьиҥинэн ийэм урут биһи кыра эрдэхпитинэ үчүгэй баайдык муостаах ынахтары кырыйан биэрэрдэ, кыра эрдэхпитинэ. Онтон мин били оҕолорум элбэх оҕолоон быһыытынан оччолорго биһиттэн да оҕолоро этибит. Ону ол били этэргэ да оонньуур иҥин аҕыйах буол дии. Инньэ гынан мультик геройдарын, бэйэбит айбыт остуоруйаларбыт геройдарын, оннук кумааҕынан кырыйаммын оҕолорбор оонньотор этим. Ат үчүгэй. Инньэ гынаммын оттон этэргэ дылы бэйэҥ бэйэҕин сайыннаран уонна оҕолордоох буолаҥын оҕолоргуттан эмиэ оҕолоруҥ эмиэ били оҕолордоох буолаҥын эмиэ киһи сайдар буоллаа дии. Туох барыта кыһалҕаттан туохтан диэхпиний били оҕолоргун туһалаах дьон буола кэрэн кэрэхсии үөрэнэллэригэр чугасынан туох диэхпиний бары кэрэни барытын кэрэхси көрдүннэр диэн үтүөҕэ түргэнник үчүгэйдик сыста үөрэнниннэр диэн киһи барытын оҥоро сатыыр буола сыһыаран Оттон ол курдук оҕолорум бары этэҥҥэ бары үөрэҕи бүтэрэн ыал буолан сүрбэччэ сиэннэнэн билигин эбээ буолан олорор. Үчүгэй дии. Суотта сиригэр. Ата бэйэм булаан ата школа үлэлээбитим физкультура учууталынан уонна доп образование эбии үрэхтээһиҥҥэ преподавателинэн. Аньыгынан гран-при ыламмын Москва куоракка эмиэ быыстапкалыы бара сылдьыбытым. Уонна кыргыттарым бу эмиэ өйөөннөр, убааннар эмиэ Италия эмиэ баса сылдьыбытым. Наачыйда дьэн кэлбиппит. Онно бу мин кумаанан эрэ кырыйар буолубутахпын. Ону таһынан замшаннан, сарыыннан, уонна ол били дьон закаһыгар эмиэ ол хэлэчиктэрин кырыйар. Аа, үчүгэйди. Ону таһынан отто били бэйэҕин сайыннараҕын уонна бэйэҕин бэйэҕин көрдүүгүн буолаа дии. Дьон оҥорбут, аны оҥорбут киһи диэн аан бастаан эмиэ ол глиширование диэн уотунан сиэти уруһуйу токуйдаабыппыт. Оҕолорбунаан эмиэ кружогум оҕолорунан иннигинэн бит эмиэ ол били таҥаһа таҥаска сиэтэҥҥин үчүгэйбаатык ол айылҕаны оҥорон киһи тугу баарар оҥорон таһаарыан сөп. Ол гынан баран киһи барыта буотаха буолуо иһин айылҕатта бэйэтэ дьоҕурдаах, талааннаах буолан буоллаҕа дии. Онтон оҕолор били эн бэйэҥ сиэннэргэр оҕолоргор хайдаҕы бэриллибитэ дуу дьоҕуруҥ биир эмэ? Туох барыта генынан дииллэр дии. Биир бары спортсменнарбыт аҕабыт Уйбай Иванович Уйбанов диэн тренер это сүүрүүгэ. Инньэ гынан оҕолорум бары улуус республика чемпионнара, призердара. Инньэ гынан дьиэбитигэр билигин 500 көмүтэллээхпит. Ол барыта мин көлөһүнүм. Онтон билигин бээлэр туһунан ыал буоланнар, бээлэрин мэтээлэрин бээлэр мунньунар. Мунньаллар дьэ. Оттон туйа хатарааччылар бааллар, улаханнык эппэппин буолан баран отто бары эмиэ син баардахтар. Сөп, аха, дьэ махтал буоллун. Аха, Раиса Николаевна, дьэ бу биһиги студиябытыгар ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, дьэ норуот маастардара кэлэллэр. Эһиги буоллаҕына бу утаһын диэн чабырҕахсыттар түмсүүлэрэ диэн баар эбит. Баһаалыста дьэ көрөөччүлэрбитигэр сырдат эрэ. Онтон утаһын чабырҕахсыттар бөлөхтөрө 1984 сыллаахха тэриллибитэ Суоттуга. Ону бастаан тэрийбит киһинэн Екатерина Константиновна Местникова буолар. Олохтоох автор, хоһоонньут. чабырҕахсыт, саха сиэрин-туомун, саха үгэһин уонна саха тылын-өһүн сүрдээх дириҥник билэр киһи этэ. Кини оттон көҕүлээһининэн бу ансамбл тэриллэн, биһиги бу Иэйии ансамблтан түөрт киһи манна сылдьабыт. Мария Николаевна Новгородова Иэйии ансамбл салайааччыта бу утаһыны салайар. Уонна Валентина Сергеевна Бубякина билигин оһуохайдаабыт. Уонна Светлана Захаровна Светлана Егоровна Захарова буоламмыт бу утаһыҥҥа утаһын кыттыылаахтара буолабыт. Онтон 84 сыллаахха тэриллэригэр бастаан Екатерина Константиновна бу чабырҕаҕы соҕотох толорор дооҕор бөлөҕүнэн толорор ордук диэн тэрийбит эбит. Оннуттан бу тэриллээт даҕаны республика, улуус араас культурнай тэрээһиннэригэр, фестивалларга, конкурстарга кыттан барбыттар уонна оттон билигин утаһын республика улуус лауреата, элбэх төгүллээх лауреата уонна дипломана буолар. Оттон Екатерина Константиновна бэйэтэ хуруйар бычабырҕахтары хуруйбут, хуруйан хаалларбыт биһи үксүн кини айымньыларын толоробут. Оннуттан бастаан тэриллэригэр манна оттон эмиэ хаһан даҕаны бастаан бу ансамблга кэлэрбитигэр хайабыт даҕаны хаһан да толорбот буоллахпыт чычабырҕаҕа хаһан да толорботох дьоннор кэлэммит уустук баҕайы уустук баҕайы ону толорор ону Екатерина Константиновна үрдээ сүдү үөрэтэритэ биһигини хас биирдии тылыгар болҕомтотун ууран хас биирдии тылын суолтатын быһааран кини тылы үрдээ дириҥник билэр киһи этэ онон уонна хайдах тыыны ыларбытын хайдах тональностаах хаҥарыахтаахпытын хайдах туттан-хаптан бу чабырҕаҕы толоруохтаахпытын ис хоһоонун тиэрдиэххитин олох хас биирдии тыла чуолкай буолуохтаах диэн онон биһи киниттэн бу үөрэнэн хаалбыт дьоллоохпут ону биһигини салҕааччылардаахпыт ээ билигин Суотту орто оскуолатыгар 2001 сыллаахха бу эмиэ биһиги ансамблбыт кыттыылааҕа Аксинья Ивановна Копырина утаһыннар диэн биһиги туйах хатарааччыларбытын бөлөхтөрүн тэрийбитэ. Сөп дьэ, ытык мааны ыалдьыттарга эһиэхэ махтал буоллун, ситиһиилээх, тардыылаах буолун, билигин биһиги рекламаҕа тахтыбыт. Чээн, сиэним кэллэ. Дьэ, наһаа үчүгэй, махтал буоллун, оҕолор баһаалысталарынан кэбиһин. Сиэним кэллэ түһүмэххэ Суотту агропрофилированный хайысхалаах орто оскуолатын оҕолоро ыалдьыттыыллар. Кинилэр толорууларыгар өрөгөй үҥкүүтүн көрдүбүт. Туруорааччы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анатолий Ермолаев, репетитор Надежда Федорова. Дьиэ күн буоллун, оҕолор. Бирдии микрофоннары ылаттааҥ эрэ, баһаалыста. Вот. Дьэрэ, уонна мен бу күндү кэлээччилэр, наһаа үчүгэй оҕолор кэлэн олороллор. Инньэ гынан дьэ кинилэр ситиһиилэрин астына эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Вероника Сивцева Суотту орто оскуолатын ахсыс кылааһын бастыҥ үөрэнээччитэ, Өлүөнэ кытыла үҥкүү ансамбл үҥкүүһүтэ, Уус Алдан улууһун чэпчэки атлетикаҕа сборнай командатын чилиэнэ, Символы Якутии, искусство и литература республиканскай олимпиада бастакы иккис степеннээх дипломана, республикаҕа ыытыллар кыһыҥҥы кросс хас да төгүллээх кыайыылааҕа, улуус уонна республика чэпчэки атлетикаҕа хас да төгүллээх чемпионкэтэ, Аммаҕа ыытыллыбыт Саха сирин норуоттарын сэттис оонньууларын кыттыылааҕа буолар. Люда Люба Аммосовалар Суоттутааҕы музыка уонна искусство оскуолатын фортепиано кылааһын иитиллээччилэрэ, Өлүөнэ кытыла үҥкүү ансамблын үҥкүүһүттэрэ 2019 сылга ыытыллыбыт иккиэн биирдэр, игирэлэр иккиэлэр бастакы республиканскай Игирэлэр конкурстарын «Самая красивая пара», «Самый лучший театральный костюм» номинаннара Бэйбирикээн икки киинэҕэ уһуллубуттара, Суотту орто оскуолатын ахсыс кылааһын бастыҥ үөрэнээччилэрэ. Добрецова Ангелина 2012 сылтан Уһуйчаана театральный студия уһуйуллааччыта, «Синяя птица» республиканскай театральный фестиваль лауреата, Ситим вокальный ансамбль солистката, Мүрү 2018 улуустааҕы ырыа конкурсун Гран-при хаһаайката, Полярная звезда республиканский телевизионный конкурс дипломата, лауреата, волейбол уонна чэпчэки атлетика улуус призера, бүтүн Россиятааҕы физкультура олимпиадатын призера уонна кыайыылааҕа, Суотту орто оскуолатын онус кылааһын бастыҥ үөрэнээччитэ. Дьэ бу курдук ситиһиилэрдээх оҕолордоохпут. Бу оскуолаҕа эрэ үөрэнэ сылдьаллар. Кэлин улааттахтарына олох киһи кыайан аахпат ситиһиилэрдээх буолаллара буолуо диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй, молодцы. Эп дьэ бары дэгиттэр талааннааххытыгар, үөрэххитигэр олох үчүгэйгит. Дьэ, баһаалыста, Вероника, дьэ бу спорка ситиһиилэри эн холобура улахаттар эбит дии. Хайдах дьүөрэлиигин эн бу режимин хайдах буолар, баһаалыста, биһиэхэ этэлэ. Үтүө күнүнэн мин хассардаҥҥа өттүтүгэр үөрэнэбин, онтон эбиэттэн киэһээҥҥи иллэҥ бириэмэбэр спортпар, кружоктарбар аныыбын. Оттон ордук эйиэхэ ким көмөлөһөрүй? Миэхэ ордук көмөлөһөр бастанан турар ийэм, аҕам, тренердарым, бииргэ дьарыктанар оҕолорум уонна мин кумирым Сардана Трофимова. Аа, наһаа үчүгэйди. Сөп. Дьэрэ Мила, Люба, дьэ эһиги игире дьон буоллаххыт дии. Инньэ гынан эһиги туох интэриэскэ төһө уратылааҕый? Биһиги интэриэспит туох кружокпут, ырыабыт диэн барыта биир уратыбыт диэн таҥнар таҥаспытыгар. Мин сөбүлээбиппин Люба сөбүлээбэт буолааччы. Онто ити билигин конкурска кыттаҕыт дии. Ону баҕар ким эрэ сөбүлүүр сөбүлээбит күрэхтээх буолуоххут дии. Барытын син сөпкө иккиэн бииргэ сылдьаҕыт дии. Онто улааттаххытына ханнык идэни талыахпыт дии саныгытый? Мин улааттахпына быраас буолуохпун баҕарабын. Онтон мин начальная школа учуутала. Ээ, сөп-сөп. Ангелина, дьэ хас саастыхыттан сценаҕа ыллаабыккыный? Төһө долгуйар эбиккиний дьэ эрэ? Үтүө күнүнэн мин дьонум кэпсииллэринэн икки аҥаар сааспыттан ырыаны кытта алтыспытым. Онтон түөрт сааспыт сааспар улуустааҕы Хотугу сулус күрэххэ аан бастакы улахан сценаҕа тахсаммын үс степеннээх лауреат аатын сүкпүтүм. Ону мин бэйэм кыра уоламмын өйдөөбөппүн. Кыттыбыт үһүбүн диигин да. Кыттыбыт үһүбүн. Онтон сценаҕа тон тахсарбар олус долгуйабын. Бу дьону дьону кытта көрөөччүлэри кытта алтыһыыттан, үөрэ-көтө көрсөллөрүттэн, уонна сөҕө-махтайа ытыстыһынан махтаналларыттан эмиэ олус долгуйабын. Аха, оттон эйигин бу ырыаҕа баскытта ким уһуйбутай аан бастаан? Уус Алдан бастыы хоро бастыы хоро нэһилиэгэр музыка учуутала Копырина Ивановна Григорьевна диэн миигин ырыаҕа уһуйбута. Онно киниэхэ махталым диэн муҥура оһох. Билигин Соттор оскуолатыгар ситим вокальный ансамблга солисткатабын. Салайааччыбыт Портнягина Елизавета Валерьевна. Кини эмиэ үрдүк чыпчаалларга биһини таһаарбыта. Сөп, сөп. Онтон холобура дьэ бу эһиги тэн эмиэ ыйытыахпын баҕарым Вероника. Холобура эн дьэ спордунан дьарыктанаҕын дии, кумирдааххын. Онтон дьэ улааттаххына эн ханнык идэни талыаҥ этэй? Мин улааттахпына. Милиция олохум баарабын. Да, наһаа үчүгэй. Оччоҕуна иһин билигин улахан класска таххаҥҥын онно бэлэмнэнэр буоллаан дии. Сөп, онтон спорт спорт эйиэхэ үрдээн көмөлөһөр буолуохтаах. Онно ол үөрэххэ киирдэххинэ дии. Мин спорпун оннук улаат улаатар улаатан баран инчэ хажахым баарам. Оннук буоллаа дии. Батта куруук дьарыктанар сылдьар курдук дии. Формаҕа сылдьар буоллаҕын дии. Аха. Онтон бу игирэлэртэн ыйытыахпын баҕарабын. Ити холобур дьэ конкурска кытынныгытчи көстүүмҥэ уонна ити самая красивая пара игин диэн дии. Ити туһунан биһиэхэ кылгастык өпсөҥ эрэ. Ханаағытын. Төһө долгутуулаах этэй? Дьэрэ. Мила, Люба, хайаҕыт саҥалыыр дьэрэ? Ики туох бастаан туохха бэлэмнэнии гин этэ. Онно бастаан долгуйбуппут, онто уже кэнники киэһэ мероприятие хааланыытыгар долгуйуубут уже үппүтэ. Үппүтэ. Аха. Онтон Люба? Онтон үчүгэй баҕайы этэ. Өссө буолара буолар эмиэ кыттыах этибит. Онно туох күрэххэ кыттыбыккытый? Ырыа баарда? Ханныктыка? Бастаан бэҕин билиһиннэрии баара. Онтон талаан, театральный көстүүм баара. Сибэкки буолан тахсааһына, онно выставка баара. Наһаа үчүгэй дии. Сөп-сөп. Онно олох барытыгар кэлдэххитий? Аха. Сөп дьэ, бу оҕолорбут кэлэн кэпсээбиттэриттэн махтаныаҕыҥ уонна куруук бу курдук үөрэ-көтө, ситиһиилээх, тахсыылаах, табыллыылаах буолун. Дьэ, улааттаххытына уонна биһиги студиябытыгар кэлэҥҥит эмиэ биһиэхэ ситиһиилэргитин кэпсээриҥ. Билигин ааспыт кэм ахтылҕана. Уус Алдан улууһун Суотту орто оскуолатын онус кылааһын бастыҥ үөрэнээччитэ Ангелина Добрецова толоруутугар Наталья Борис репертуарыттан «Сахам сирэ» диэн ырыаны истиэхпит. Салайааччы Елизавета Портнягина. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал буоллун. Ытык-мааны ыалдьыттарга истиҥник махтанабыт. Этэҥҥэ эрэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.